Cinca Guluvezi talo kususuka xongeni ne baketša pola grand frame ra Shangana befiti xongolwe ni famba na Mr Samson Boko Haram hi la ku dlaya mfumo magwanjela sweswi a swi xe vafana a swi xe. Tihosi ta Mozambique hi kombela ku vutisa ka n'wina a leswi mo hi khomisaka xiswona njhe mo hi rhandza xana ke? Tihosi ta Mozambique hi kombela ku vutisa ka n'wina a leswi mo hi khomisaka xiswona njhe mo hi rhandza xana ke? Mute a baji Mozambique mara xitshungu xa hlupheka, mute a baji Mozambique mara xitshungu xa hlupheka, mute hi kume nkhululeko mara xitshungu xa xaniseka, mute hi kume nkhululeko mara xitshungu xo xaniseka. Hi karhele hi mfumo wa magwendere, magwendere a suki xitulwini, ku nghena van'wani va fuma kumbe ku ta lungha swin'wanyana. Hi karhele hi mfumo wa magwendere, magwendere a suki xitulwini, ku nghena van'wani se va fuma kumbe ku ta lungha swin'wanyana. Abaixa corrupção em Moçambique, abaixa ku yivela xitshungu, abaixa ku hanya ka xitshungu. Bathathe fona wa Loko ka ha fuma va magwendere Mozambique hi ta tshamela ku rilo. Loko ka ha fuma va magwendere Mozambique hi ta tshamela ku rilo. Loko ka ha fuma va magwendere Mozambique hi ta tshamela ku rilo. Loko ka ha fuma va magwendere Mozambique hi ta tshamela ku rilo. Magwendere hi mu nyikanyana a chance mara a xi kona a xi cincaka. Magwendere hi mu nyikanyana a chance mara a xi kona a xi cincaka. Magwendere hi mu nyikanyana a chance mara a xi kona a xi cincaka. Magwendere hi mu nyikanyana a chance mara a xi kona a xi cincaka. Exi leswi ni ku famba famba magwendere suka suka, magwendere famba famba fambela ku ya fika na nduwena. Ya bem bem, o povo não permanece mais como o patrão. Isso já disse o Mano Refilha. O patrão agora já é você, Magwendere. Patrão são vocês. Por que eu digo isso? Não é possível o empregado viver bem e o patrão viver mal. Esse governo só permanecerá no poder para melhorar o vosso bem-estar. E a vossa riqueza. Ende loko a swi nge amaleleyo mo pfula tikhampani la tikweni ku majovha ma kuma mintirho a swi ta yantswa. Mas vocês levam o dinheiro do povo e vão lá fora do país, outro levam para fora de África. Tudo isso para garantir o bem-estar dos outros irmãos. Mas o povo que é o patrão permanece na enxada e arma, ende a va holi nchumu. U nga ku wo tirha ka governo na u pfana u kolotiwa muholo, ha? Não é verdade isso aí. Clamamos demais, já chega. Não vejo que aqui nesse governo de Magwendere ainda pode haver mudança. Não tenho mais esperança disso. Vocês só sabem matar o povo, e o povo que matam o dia a dia como galinhas é o mesmo povo que precisarão no tempo de eleições. Ou estão enganados? Lá na Zona Norte morre diariamente, mas não consegue usar essas armas para matar os inimigos lá. Essas armas só servem para matar o povo moçambicano, porque o mudará valor caso estrangeiro, só e mais nada. Será que não seria uma boa ideia vocês pedir a esses estrangeiros virem fazer campanha para vós? Claro que eles podem aceitar, sabe por quê? Eles sabem muito bem que se conseguem sobreviver a cada dia ou a cada mês através de vossas empresas que vocês investem o dinheiro do povo moçambicano lá nos seus países. A ku ta dlayiwa vanhu lindela mu nga vulavuli nchumu sabendo que é vosso povo. Hã? A batota aqui. Moçambicanos estão a sofrer na vizinha África do Sul dia após dia, mas tudo isso é mhaka ndlala na wa reação nisso aí. Kasi tihosi ta njhani n'wina va ku pfumala ntwelavusiwana? Nós sabemos que é muita coisa que moçambicano fornece à África do Sul. E há dinheiro que sul-africanos até hoje não conseguem pagar em Moçambique. Falta de energia, a magezi, falta de gás, Sasol é nosso. Mara joni va hi maha tihuku loko va swi lava va hi pfalela jele va heta va faka poison ka swakudya hi fa, hikusa va swi tiva swa ku a hi na n'wini loyi a nga ta hi hlamulela. Se já não nos querem, melhor mu hi byela hi ta famba hi lava Moçambique ya hina. estamos cansados de sermos tratados como escravos. Já não vejo a importância de moçambicanos ter expulsado portugueses. A hi ta famba hi phuntisiwa hi mazulu swi hi vita va maxiyangani na hi huma ka tiko la tshomba. Moçambique é um país muito rico, né? Mas como é governado por magwenderes, li kumeka li nga yi ndhawu. Aquele de corona va hola joni ntsena. Swi ra mavabyi lawa a mo nghena joni ntsena. Ha? Ok, se for isso, nós os outros usávamos máscara para quê? Era maneira de querer pedir dinheiro de doação, não é? Pois é, conseguiram e agora já não estão a sustentar vossas famílias. Numa boa, e conseguem pagar escolas caras em América. Levam o dinheiro que vem de lá para sustentar moçambicanos e ainda levam de volta para lá. Hikusa hina a hi vanhu. U nga hleka, sabe? Ok, sobre de coronas, pode comer, porque swa fana, mara hi kombela mupfula liya ya grande. Ku ta hola vatsongwana lava va za va khoma 18 anos kumbe 18 years hi xilungu xa Joni. E dinheiro do nosso avós que já não consegue fazer nada. Hi kombela swikoxana hinkwaswo swi hola, deixaram de levar dinheiro das pessoas que têm padrinhos nas cadeiras de superiores. Hikusa a hinkwenu hi nga na maxaka ya tihosi ku hi ta kota ku hola timali. Dinheiro que é para ser dado o povo que seja assim. A hi swi lavi ku mundzuku ka siku se ku hola lava va nga na maxaka ya tibloko ni maxefe tivirus. Se a swi siwana swi ya hanya kwini xana ke? Ah, suka. Kasi tiko la njhani la ku xitshungu xi laveka hi nkarhi wa mavhoto ntsena. Ni twa mbilu ya mina yi vava ngopfu loko ni vona vamamani va miti va rila hi mhaka ndlala ka xihakelana. Mana swo dya swi ri kona maxaka. Mpakalana hi xin'wina swi le se mi xikwembu n'wina. Eish, vanhu va endla donation leswaku xitshungu xi kota ku hanya. N'wina mi teka swakudya mu ya pfalela ndlwini, mu dya ni vana va n'wina. Mu teka van'wani vamakwerhu mu va endla swiharhi. Why loko ku fika nkarhi wa mavhoto mu nga endli kampanya n'wexe? Vocês só precisam do povo para vos colocar no poder, hein? Kahle kahle bandidagem Moçambique vem de lá. Doaram com dinheiro de corona, vocês comeram. Nem para mu pfala xitshungu matihlo hi swisongonyana nada. Mu yo teka mali mu famba mu phakelana hi xin'wina koselo leswo swi mahadlaka. EMozambique a muta mudleri que faz jabuti hi mhaka ku va swi tiva swa ku hambiloko vo tswala a vatsongwani vo to xaniseka hi mhaka ku a ku na xipfuno ka xitshungu. Refiro dinheiro de grande. Hi xileswo hi ta yimbelela hi ku hi kombela mali liya ya grande liya. Vamamana va le ku tshama vatsongwani hi yona. Hikusa swa fana liya corona se mu dyile liya swi mahadlaka ni swoswi. Ni twa mbilu ya mina yi vava loko ni twa swa ku a partir de xoko até Mosavasi va le lava va nga ta hola va yo kheteliwa ntsena. Querem dizer que a cheia só atacaram apenas 12 famílias ya Masavasi. Van'wani va ta dla yini xana ke? Por isso hi ku a mfumo wa magwendere a baxa. Hi ta ku fika hi mpela hi ku Ah, suka. Loko ka ha fuma va magwendere, Mozambique hi ta tshamela ku rila. Loko ka ha fuma va magwendere, Mozambique hi ta tshamela ku rila. Loko ka ha fuma va magwendere, Mozambique hi ta tshamela ku rila. Loko ka ha fuma va magwendere, Mozambique hi ta tshamela ku rila. Magwendere hi mu nyikanyana a chance, mara a xi kona a xi cincaka. Magwendere hi mu nyikanyana a chance, mara a xi kona a xi cincaka. Magwendere hi mu nyikanyana a chance, mara a xi kona a xi cincaka. Magwendere hi mu nyikanyana a chance, mara a xi kona a xi cincaka. Exi leswi ni ku famba famba, magwendere suka suka, magwendere famba famba, fambela ku ya fika na.